From parched wasteland to watery paradise, torrential rainfall in Chile has restored, at least for now, reservoirs and lagoons that had dried up after years of severe drought. The Acaleo Lagoon became a symbol of the crisis, as dead cattle and fish carcasses lay on where there was once water. The recent rains have refilled the lakes and dumped snow on bare mountainsides in the Andes. For local villager Eduardo Torres, it's like looking into a vanished past. Más de 20 años que no veíamos este plano así. Hermoso. Y cada año que pasaba lo apreciamos más por la naturaleza. Y hoy como que volvió a ser el lago de aquellos años. And Gloria Contreras, a campground administrator, hopes that local livelihoods will similarly return. Maravillosa, porque esto reactiva todo, hasta los empleos. Con la sequía de la laguna, pucha, no se perdieron muchos empleos. En cambio ahora con esto el agua es vida, porque se reactiva todo. Todos los negocios, hasta el vendedor más pequeño. But the revitalization is likely short-lived. The rainfall is due to a recent El Niño weather pattern that brought low-pressure storms from the Pacific. And it won't make up for a decades-long drought, which had decimated water supplies and hit local industries. Patricio Gonzalez is an agroclimatologist at the University of Talca in Santiago. La zona central de Chile, después de 15 años de megasequía, necesita a lo menos unos 3, 4, yo diría hasta 5 años de lluvias normales o muy intensas para la recarga total de acuíferos, para que los embalses vuelvan a tener el mismo nivel y para que los niveles de precipitación y de nieve sean o se acerquen por lo menos a lo normal. And with a new weather system, La Niña, moving in, dry weather and drought conditions are likely to return.